Setrek lur. Setrek lur. Terus makan lur. Apa nih lur? Sangkut nih lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Jumpa lagi channel Rudi Fishing Petualang. Kali ini mancing lagi kita lur. Tapi harinya gerimis ini lur. Harinya pun mendung kali. Mana-mana. Belum hujan, tapi udah agak rintik memang lur. Kita mancing lah ya kan lur. Oke lur. Mana keseruannya mancing sore ini lur ah. Dapat menghibur dulur-dulurku. Oke lur, kita gaskan ya lur ya. Terus setrek lur. Setrek lur. Ikan kepar lur. Ikan kepar babon juga ya lur. Kayak goreng nih kan lur. Gila lur. Selamatkan dulu deh lur ya. Nah ini. Terus makan terus. Apa ini? Ikan lur. Ikannya lur. Oh, pas ikannya lur. Pas, alhamdulillah. Pas lur. Pas lur, ikan kepar lagi lur. Nah, ikan kepar lagi lur. Mantap. Besar lur. Ini ikan kepar Sungai Siak nih lur. Bukan ikan kepar rawa-rawa. Oke lur, kita lanjut lagi ya lur. Nah, ini. Tadi kok dengar suara tok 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 gitu loh. Apa ya lur? Serem juga lama-lama nih. Ada apa nih lur? Nih lur, burung apa nih lur? Dari tadi suaranya kayak gitu terus lur, tok tok tok. Saya sampai kaget, kamu burung ini kenapa kamu? Hah? Kamu kenapa? Gak bisa terbang ya? Kok bisa? Kenapa kamu ini? Basah lur. Wih, besar burungnya nih lur. Burung apa nih lur ah? Lur.
Lur, burung apa ini Lur? Burung hantu ya Lur ya? Besar burungnya Lur. Oh. Rasa deh Lur, nggak bisa terbang deh Lur. Wah, ini kalau kamu nanti belum bisa terbang juga, saya rawat di rumah nanti ya. Kamu di sini aja ya. Orangnya tok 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 terus, ya. Nanti kalau kamu belum bisa terbang, saya rawat di rumah ya. Kalau bisa terbang, terbang ya. Terus kita lanjut mancing lagi Lur. Tadi suaranya tok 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 gitu Lur. Hari mataharinya nggak mau keluar menampakkan diri Lur. Kalau burung tuh belum bisa terbang, kita rawat lagi di rumah deh kan Lur. Oke Lur, kita lanjut mancing lagi ya Lur. Lur, ikan bau. Oh iya, slow. Cari saja ya Lur, si kecil. Jadi kalau udah besar, kalau aku datang, makan umpanku ya. Cari Lur. Tegak deh Lur, udah mau terbang deh nih Lur ya. Udah sehat kau? Udah sehat? Hah? Cantik warna matanya Lur ya. Burung apa nih Lur? Ada yang tahu burung apa? Burung hantu nih Lur. Hah? Itulah suaranya Lur. Suaranya Lur. Suaranya Lur. Iya, udah bisa terbang. Udah bisa terbang. Kenapa kau bisa terdampar di sini? Hah? Basah bulumu nih. Hah? Suaranya Lur. Tak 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 tak. Matanya Lur. Serem ya Lur burungnya. Lalu jika belum bisa terbang, saya rawat dulu di rumah ya. Ya. Jadi kalau belum bisa terbang, saya rawat dulu di rumah. Nanti udah terbang saya lepas lagi. Kalau enggak udah bisa terbang ya. Jangan marah-marah ya. Suaranya tok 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 tok. Ayolah mancing lagi kita Lur. Serem nih lama-lama Lur. Harinya makin mendung Lur. Aduh, harinya mendung terus. Gelap kali harinya Lur. Ikannya kurang makan pula, mendung-mendung gini Lur. Aduh. Hujan Lur. Aduh, beteduh dulu lagi kita Lur ya. Kalau apa kita lanjutkan mancing lagi ya Lur. Oke Lur, tadi ya Lur ya, kasihan juga deh kan Lur. Mari aja lah dia kan Lur.
Marah dia lur. Marah dia lur. Marah dia lur. Jangan marah ya. Marah dia lur. Tok tok katanya lur. Nanti kalau misalnya kena hujan basah kok lagi. Bisa terbang. Oh. Tulangnya. Minaknya. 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 Jangan makin deras. Kan lur. Jangan masih gerimis tapi lur. Perlawanannya lur. Kan lur. Lah. Terbagong. Ikut makan lah anak bayi bagong nih. Dan bagong lur. Rilis dia lur. Lagi hujan ya lur. Nah, kedua lagi kita ya lur. Udah berhenti lur. Kita lanjut lagi ya lur. Mancingnya. Dan berhenti hujan ini ikannya makin haup ya kan lur. Aduh. Dan berhenti hujan makin haup ya. Gak kena lur. Kena. Setrek lur. Setrek lur. Ikan betok. Alhamdulillah lumayan ya lur. Lur. Selamatkan dulu deh lur. Oke lah lur, kita sudahi dulu mancingin hari lur. Karena udah nggak mau makan, airnya pun udah mulai surut tuh lur. Oke lur, jangan lupa like, komen, dan subscribe nya lur ya. Mudah-mudahan video ini menghibur lur. Oke lur, jumpa lagi di video selanjutnya lur ya. Dah.